ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Со кху студи чу вогӀучу хенахь, вежарша доцу кехаташца яздина долу, цхьацца соьга дахкийтина хеттарш схьаделлера соьга. ХӀокху хеттаршна юкъахь къаьсттина сан тидам чӀогӀа тӀебахнарг юьхькъовлуш йолчу паранжах лаьцна долу хеттарш дара. Иштта оцу паранжан хьокъехь деш долу къамелаш дара. Цхьаболчу наха хоьтту, паранжан банне а бух буй те бусалба динехь бохуш. Хьере хилла-кх тхо, хьере хилла-кх тхо боху, цхьа а бух болуш юй те и паранжа бусалба динехь, я бух боцуш хӀума ду те иза? Вай передача чекхъяьлла, хала хеташ делахь а, хан чекх ма яьлла цуьнан. Делахь а цхьа пхи минот хан схьаоьцур ю ас тӀейогӀуш йолчу передачан хенах, передача дӀахьочун пурбанца. Кхунах юьхьиг караяцара те аьлла. Кхин а сатесна ву со, сайна хан караре, декъа цу хаттарх лаьцна передача ялур яцара те аьлла. أرجو أن أنا أجد إن شاء الله من الوقت أن أنا أعمل برنامج لهذه القضية. Аллане а алур дац цхьанне а къонахчуьнга, Къуръан, суннат Ӏамийна волу, политиках генаваьлла а волу, паранжа лелор Ӏадат ду аьлла. Бакъ дац цо и эр ду бохург. Нагахь ша и нах тило гӀерташ и вацахь. Вайна гуш долу хӀара дерриге а фатаваш политика ю, динаца хӀоттийна хӀумма а дац церан, еккъа политика ю иза. Никъаб Ӏадат ду боху, Ӏадат муха ду и? ШариӀатехь бух болуш могӀанаш ма ду вайн суннат чохь деана. Къуръан чохь долчарах лаьцна ца дуьйцу вай хӀинца а, хӀунда аьлча Къуръан тоьшаллаш мелла а шуьйра ду дийца, хӀан, хӀара иштта дуй, хӀара вуьшта дуй бохуш. Къуръан чуьра муха ца балабо ас? Вай суннатехь ма ду дуккха а тоьшаллаш, кхачам болуш. ХӀокху пхеа минотехь ши хӀума хьахийча а кхачам хир бу вайна. Хьалхарниг элчан дош ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Хьаж дихкина йолу зудчо юьхь къайла ма йоккхийла, куьйгаш тӀе каранаш ма духийла аьлла. Ткъа къамелан тоьшалле соьга гуш долу, зудчо ша хьаж дихкина яцахь, юьхь къайлайоккхуш хилар, куьйгаш къайладохуш хилар. Иштта Абу-Бакаран йоӀ Асмаъ дийцина хьадис ма ду вайн, ша хьаж деш яра аьлла. Ткъа хӀара ма хаза нехан санна бакъ хьадис ду шуна, тӀех бакъ иснад долуш, къегина кхетта малх санна, шен цӀена зӀе а йолуш. Иштта Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина хьадис ду. Шиъ хьадис цхьа маьӀна долуш ду. Божарий тхуна тӀех болчу хенахь, тхайн чухташ юьхь тӀехула охьатоссура оха аьлла долу. Ас Асмаъ хӀунда хьахий кхузахь? Дера хьахий оцу наха олун дела. Ӏайшат бусалба нехан нана ма ю, ткъа бусалба нехан нанош тӀехь парз ма хилла паранжа лелор. Амма кхидӀа болу зударш тӀехь ма дац и олий. Амма Асмаъ ма яц бусалба нехан нанойх. Абу-Бакаран йоӀ Асмаъ ма яц бусалба нехан нанойх. Ша царех йоццушехь цо боху, тхан хӀораммо а шен чухта юьхь тӀехула охьатоссура, тхуна божарий тӀех болчу хенахь. Цхьамма ала тарло соьга, тӀаккха иштта хилча а ма ца хуьлу и важиб. Ас боху, со и важиб хилар дуьйцуш вац хӀинца а. Со и важиб хилар я кхин хилар дуьйцуш вац. Со никъаб лелор Ӏадат ду, Ӏибадат дац бохучарна жоп луш ву. И тоьшаллаш стенга хьо цара, берриге Ӏеламнах дуьйцуш долу? Хьалхалера Ӏеламнехан жайнаш вай схьадиллича, хӀу, и Ӏеламнах пуьчу-пуьчу хилла вайн тӀаккха. И Ӏеламнах хӀуманах кхетам боцуш, пахӀам доцуш, жехӀил нах хилла тӀаккха. Со хӀинца и важиб хилар я мустахьаб хилар дуьйцуш вац. Цара-м гуттар а гена дехи вай. Цара боху, динах хьакхалуш хӀумма а дац иза. ТӀаккха жоп лойша тхуна. И дӀабахана Ӏеламнах берриге а тила хилла-кх тӀаккха. Цара массара Ӏехийна хилла-кх вай. Хьажал хьо, хӀокхо дийриг-м гӀала а ваьлла, пачхьалкх йохаяр санна хӀума ду. Цхьадолу Шеман мехкашкахьий, кхечанхьа, иштта Мисрехь ма-аллара, догӀана кӀелахь дара тхо, ткъа цунах дойда чоргӀе кӀел дойлира тхо. ГӀийла догӀуш догӀане тӀа а ца вайта дӀалечкъина волу, вахана оцу чоргӀе кӀела а хӀоьттина лаьттара, алсам догӀа схьатоттуш долу, чухчарий санна, я йовхонна дуьхьал цӀарца волахчух тера. ГӀуллакхан цхьа чӀогӀа бодане агӀо ю. Иза дин ца дойуш могӀара болу нах шариӀатан жайнашкахь шек бовлар ду. Дика ду хӀета, ма дой цу хьекъале нах са я кхечун къамел къобал. Тхо дерриш а юьстах дуьтийла цара. ХӀордан кхача лууш волчун татош кегий хета олуш ду-кх, тӀаккха хӀорш Ӏаддитина кегий татош, хӀордан тӀедоьлху. ХӀокху хаттарехь муьлхха а шена тӀетовжийла олу фикъхан жайна схьа а диллина и хьаьжча, цунна карадо-кх вай дуьйцуш долчунна бӀостанехьа къамел, масалан. Шиннех цхьа хӀума хуьлу цунна: я и Ӏелам нах бехке бо цо, уьш тилбелла хилла-кх бохуш, я тхо бехке до цо. ХӀокхара хӀара дин галдехкиний, тӀехула тоьхна а ца хаьий, я дӀахьо дехкина а ца хаьий бохуш. Никъабан хьукма ваджиб хиларе, суннат хиларе юкъехь лаьтташ ду Ӏелим нахана гергахь. Царна юкъехь къовсам буй ткъа цу тӀехь? ХӀаъ, бу, иза ваджиб ю я суннат ю аьлла. Амма вай бакъо яц шуна хӀокху го юкъара арадовла, ваджиб ду я суннат ду бохучара. ХӀунда аьлча массо а Ӏелимнех барт хилла, ижмаӀ а хилла, бусалба динехь бух болуш хӀума и долун дела. Цхьанна а дац цкъа а аьлла дац паранжа бидӀат ду аьлла, жехӀилчу нахе бен. Никъаб хьарам ярца накъостий самабахар цӀе йолу жайна яздинчо боху. ЖехӀил стаг ала тарло и, хӀумма а дац. Амма Дала ларвойла Ӏелим стаг бехвалар хӀара санна долчу хаттарехь. Ӏелим стагана хӀара тайпа хаттар кегалойла а ма дац. Со иза Ӏадат ду боху нахана дуьхьал жоп луш ву шуна. Со вац шуна и шарӀехь йолуш хиларх, я суннат хиларх, я ваджиб хиларх лаьцна дуьйцуш. Суннат хиларе, ваджиб хиларе дийца цунна кхин меттиг бу. Цара и суннат ду аьлча а бакъонна герга бу уьш. Цара ала тарло, соьгахь далилаш ду и суннат хилар толош. Я кхидерг ала тарло цо, хуьлуьйтур вай цу кепара. ШарӀехь магош болу къовсам лорур бу вай и. Масалан, Ӏелим нахана юкъахь уггар лахара дарже дилча а. Амма цхьа ма а веана аьлча, динах хьакхалуш хӀумма а дац цуьнан, тӀаккха и хӀун бохург хуьлу? Цо аьллера аьлла, и къа сайна тӀелаца деза ас. Сийлахьчу Делора ас шен жайни цӀе яьккхина волу оцу бидӀаташ юкъе долуш волчу хьенехо ма элира: пляжехь лелаш йолу зуда АллахӀана мелла а гергахь ма ю паранжа лелош йолчул а аьлла. Ойла йой ахь, цу кепара адам муха хир ду, ша дуьйцучух кхеташ а волуш, шен коьртара схьадолург хаа а хууш волуш стага цу тайпа дош муха эр ду? Луьйчуш долуш долу духар а доьхна, пляжехь лелаш йолу зуда никъаб лелош йолчул а Далла гергахь ю аьлла шега хаьттича, хӀаъ, ю боху цо. Дика ду тӀаккха, хӀунда аьлча цо боху: пляжехь лелаш ерг иза ша Ӏеса юй а хууш Ӏеса ю, цо тоба дан а тарло. Амма паранжа лелош йолу зуда, иза Ӏеса ю, ша сийлахь ю а моьттуш. Иза шен бидӀат тӀехь дӀалела, иштта цу бидӀатца АллахӀана герга хила а гӀерта. Адамо хӀара тайпа къамел дечу хенахь, цхьанна адамо ша къобалдийр доцуш долу, шуна соьгара хӀинца хезаш долу хӀара къамел суна хаьа, паранжана реза боцучара и къамел къобалдийр ца хилар. И дер ду мини-юбки, микро-юбки, мини, ца мини а йоьхна, цхьайолчу арахьара пачхьалкхашкахь лелаш берш, АллахӀана мелла а гергахь бу, паранжа а йоьхна, оьзда, цӀена лелаш йолчул а, шен юьхь къайла а яьккхина, АллахӀана герга гӀоьртина йолчул а бохург. ХӀара хӀума жима хӀума дац шуна, вежарий. ЧӀогӀа кхераме хӀоьттина шуна хӀара гӀуллакх. Бусалба динан Ӏилманашкахь шеко кхуллуш ду шуна хӀара гӀуллакх. Шеко кхуллуш ду шуна вай Ӏелим болу дайшкара, ворхӀе дайшкара вай схьадеана долу жайнашкахь. Цара Ӏелим нах харц бича а боккха бохам бу иза, цара уьш бакъбахь тхо харц дийр ду шуна цара. Вай, масалан, аьлча, хьенехчо иштта-иштта хьукм бина, иштта-иштта боху цо аьлла. Цо олу: «Хаац, АллахӀ ву-кх дика хуург». Цунна маслахьате хила а там бу, я ца хила а там бу, я жехӀил хила там бу, я кхин хила а там бу, эр ду цо. ТӀаккха хӀара дин вовшах далар хир ду цунах. Я хӀокхарна а тӀаьхьа ца бозуш, я вукхарна а тӀаьхьа ца бозуш. ХӀара гӀуллакх-м бакъдолуш чӀогӀа къаьхьа а, сингаттаме а гӀуллакх ду, кхин ца хилла чӀогӀа. Делахь а Делан кхоллам кхочуш хир бу шуна. Ас боху шуьга, АллахӀана йоза лелар ду шуна. Суна ала луург, ша юьхь кӀай а волуш Далла дуьхьал хӀотта лууш верг, Делах кхоьрийла, Делах кхоьрийла. АллахӀана хьалха луш долу жоп хӀораммо а ша-ша волуш лур долуш ду шуна. ХӀора стаг ша гулдинчун закъалтхо ву шуна. Массо а дегӀ ша гулдинчун закъалтхо ду шуна. Цхьанна адамо кхечун къа дӀахьур дац шуна. Адам ша ши ког стенга дуьллу хьажа деза. Ас сайн бакъдерг дӀаала ницкъ кхачахь, дӀаала деза бакъдерг. Бакъдерг дӀаала ницкъ ца бацахь, бакъдерг харц ца деш, тапъаьлла Ӏад Ӏан веза. Дарж соьгара дӀадаккхахь, ас къамел деш йолу меттиг соьгара дӀаяккхахь, сайн чохь Ӏийр ву-кх сайн Далла Ӏибадат деш. ХӀокху таӀзаршах муьлхха а таӀзар суна дахь, сайга далуш дерг дина-кх ас. ТӀаккха Дала соьга хеттича, бакъдерг хӀунда хьулдира ахь аьлла, сан Дела, соьга дӀа ца алийтира-кх цара, эр ду ас. Амма къамел дан некъ мел бу, АллахӀ реза волу къамел дийр ду вай. Вай дӀабахана болу Ӏелам нахана хилпа а ца дуьйш, хӀунда аьлча вайга а иштта схьадеана ирс ду хӀара. Цхьанне а бакъо яц шегахь Ӏелам нехан барт хилла болу кхелланна, цул совнах толош долу дешан дуьхьал вала. ИжмаӀан дуьхьал вала цхьаллиг цхьанна а мегаш дац. Ӏеламчу нахах цхьаболчара толийна кхел иза елахь, тӀаккха цунна тӀаьхьавазар гӀолехь ду. Нагахь сан суо хьукм схьадаккхарна охӀла вацахь. Амма и хьукм схьадаккхарна охӀла со велахь, соьгахь и хьукм схьадаккхарна коьчалш елахь, тӀаккха-м суна мегар ду оцу кхелан хилпа вала. Дукхахболчу Ӏеламчу наха и кхел къобалъеш елахь. Юха а боху вай, нагахь санна ижтихӀад дан коьчалш вайгахь елахь. Амма нагахь санна соьга ижтихӀад дан коьчалш яцахь, тӀаккха Ӏелам наха хаттарехь толаш долчунна тӀаьхьаваза веза. Дисина дерш, ас сайн къамел дӀадолалуш ша ма-алларе, шинна а агӀор цхьатера далилаш долу хаттарш ду, цигахь ма шен нийсох хеттарг харжа паргӀато ю цунна, хьалхарчуллий, шолгӀачуллий. Лекха, цӀена а хилла волчу АллахӀе доьху вай, Цо вай нисдар а, вай бахьана долуш къинаш Цо нисбар а, ас шуьга дийцина долу хӀара къамел Цо дар а, цу АллахӀе боьдуш болчу ирсечу декъалчу некъан кхача. Иштта бехк ца билар а доьху ас, хӀара къамел ас цхьа жима шога дарна. Со къамел кӀедадар дезаш ву со, ша кхача дезаш и дика дӀакхачийтархьама. Делахь а, со чӀогӀа гӀайгӀане ву, даг чохь дӀахьош бу ас и сингаттам. Цундела бехк ца билар доьху ас, сайн дешнаш цхьа жима довха, шога а хиларна. Кху тӀехь ас сайн къамел дӀадерзадо, лекха волчу АллахӀе сайна, шуна гечдар доьху ас.